Mejuah-juah man banta kerina, salom, salam sehat, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Sekapaksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, si lakoken kita secara online. La gia kita jumpa pedempak ayo, tapi la ngkurangi kualitas ibadahta, sebab ketutusen ateta ras tedeh ateta ngerbaken diri ku Dibata, janah kerihenta guna ndatken kebenaran katana arah bahan perpulungen jabu-jabunta. Anem gia tentu alu ndalanken protokol kesehatan, banci ka nge silakoken jumpa pedempak ayo, alu iaturken pertua diakenta ras pengurus PJJ-nta. Tapi secara online, mari ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda. Si perlebe, mari sipenangki pujinta man Tuhan, arah ende-endenta i bas kitab ende-endenta nari, ende-enden nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayat 4, ayat 1 ras ayat 4. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kalak si tegu Dibata, em si lembab kin ukurna, man si nemba rusur bana, ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas jam genduari enda, o Bapa si ni Surga, reh kami erlebuh gelarNdu si badia, dingen ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab si kugapana pe perdalinen kegeluhen kami, tetap ijujurken Kam kesempaten man kami, guna banci ngerembakken diri man baNdu, ngadap ku adep-adepenNdu, ras ndatken kebenaren kataNdu. E sebabna maka wari enda kami banci erperpulungen jabu-jabu. Anem gia la kami banci jumpa pedempak ayo, i bas ingan si sikapken kami bagi semalna ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Tapi pedauh-dauh gia daging kula kami, Bapa, ersada kap pusuh ras ukur kami lako mpermuliaken Kam, ras ersada metedehna ate kami guna ngaloken kebenaren kataNdu i dur Pustaka Si Badia nari. Sabap e erpengendes kami ku Kam, janah erpengarapen pe gelah KesahNdu si Badia dage nampati kami i bas erperpulungen jabu-jabu enda, terkhusus i bas ngoge ngerenungken kataNdu, gelah iidah ras idatken kami kataNdu e, guna ialoken ras itambahken kami ku pusuh, dingen ipakeken kami bas kegeluhen enda, seh maka kami banci jadi usihen i tengah-tengah kegeluhen si kugapana pe, Bapa. Guna si e pe pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngegu kami, janah Kam saja dage si terbegi ngerana man kami. Kami jine anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enggo iaturken, e me ibuat i bas surat Rasul Paulus si pemena man si Timotius. 1 Timotius 4, bindu 4 ayat 12 seh 16. 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita mperdiateken nats perpulungen jabu-jabunta enda. Anjar-anjar iogeken kami, bagenda me isuratken i bas judul perikop Suruh-suruhen Jesus Kristus si mehuli. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Enda me kata ndai. Topikta e me jadi usihen. Sekali nari, juah-juah, salom, salam sehat man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentu pasti la silupaken kesangapenta i bas terpilihna kita jadi anak-anak Kerajaan Dibata, si jadi pewaris geluh si la erkeriken, si isikapken Dibata man banta i bas Tuhan Yesus Kristus, si ite kita, sabap Ia enggo nebusi kita i bas iketen dosa ras kematen nari. Kita enggo jadi anak-anak Dibata. Layakna, wajarnya, seharusnya, seyogianya, kita sudah berada di kerajaan sorga yang kekal, di mana kita tidak lagi diterpa oleh pergumulan-pergumulan yang ada di dunia ini. Virus covid, kuagia me labo lit i surga me bage kin enda, kiniseran-kiniseran si deban tentu labo lit jumpa kita i surga. Maka jeng mende kita harusna. Tapi realita, kita masih ada di dunia yang fana ini, sambil menunggu apa yang kita tunggu-tunggu, yaitu kedatangan Kristus yang kedua kali, untuk mewujudnyatakan secara sempurna apa yang menjadi hak milik kita sebagai anak-anak kerajaan sorga, anak-anak Dibata. Tentu pertanyaannya, erkai kita jenda? Me ngasup nge Dibata naruhken kita genduari ku bas kerajaan surga si isikapkenNa man banta? Me ngasup nge Dibata ngagui kita i bas doni si meluat enda nari, ras namaken kita i bas kerajaan surga si badia mulia, lanai langlang ulina? Pasti. Tapi realitana jenda denga kita genduari. Kai e sura-sura Dibata? Arah topikta sekalenda tentu banci uga kita njabapsa penungkunen enda, tapi si pasti maka di kehidupan kita hari ini, kini dan di sini, sebagai orang yang terpilih menjadi anak-anak kepemilikan Tuhan Allah adalah tampil sebagai teladan, jadi usihen bagi topik ndai, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Uga kita banci jadi usihen i bas kegeluhen enda, mari erlajar kita bagi kata persinget si isehken Paulus man Timotius. Timotius tading i Epesus dengan umur yang relatif sangat masih muda, i bas erti, i bas kemudannya, labo umur e persoalan, tapi sikap kegeluhen sosial masyarakat i Epesus yang pasti belum menerima orang muda yang memberi pengajaran, bage kira-kira ngajari ka anak-anak si ipenna pe getuken denga nina dicakap Karona, maka kin enda. Asa jong muda denga umurna pe ngajari kai je nina, itu kondisi. Apalagi di Epesus, sedemikian unik orang-orangnya, ras kata Dibata isikken si luar biasa, maka situhuna cukuplah alasan untuk ngeles bahwa uga banci Timotius nguda denga kalak Epesus sedemikian rupa, kata Dibata si man sehenken, uga mungkin banci Timotius tampil jadi usihen. Banci cukup alasan untuk ngeles, ngelolak keberadaan e. Sebab keadaan la mendukung. Keadaan tidak mendukung untuk menempatkan Timotius menjadi teladan. Umur muda denga, kegeluhen sosial masyarakat tidak berterima dengan orang muda yang mengajar, ras kebiasaan orang-orang Epesus yang suka ersoal debat, adu argumen sedemikian rupa. Keriahenna i je. Jadi reh ka kalak muda nimbrung, sini kam ning kalak mis. Jadi sekali nari keadaan tidak mendukung bagi kin. Tapi apakah itu sudah cukup menjadi alasan untuk timpal, untuk tidak tampil sebagai teladan dalam kehidupan? Tidak. Bagaimana pe kita genduari? Maun-maun, aduh, ya, lit denga kin oratna cidahken gia si mehuli e, lanai bo usih kalak ninta, banci ka jadi alasan. Lanai bo lit inganna kebujuren e ninta ka, banci ka nge. Bujur pe labo ngena ate kalak ninta ka, banci ka nge. Cukup ka nge alasenta untuk, ya, menikmati sendiri kehidupan persekutuan. Ngapain kita sok-sok badia, sok kudus untuk menampilkan hidup menjadi teladan bagi orang lain? Nen kalak pe kita banci lang, banci jadi. Senina sura i bas kekelengen Tuhan. Tapi sekali lagi, semua itu tidak cukup menjadi alasan kita untuk tidak tampil memenuhi panggilan Tuhan menjadi teladan, usihen i bas kegeluhen bas doni enda, sebab kita kap orang-orang terpilih, ula meganjang ukurta. Kita kap orang-orang terpilih jadi anak-anak Dibata. Kita me sebagai anak-anak Dibata ncidahken orat nggeluh si payo i bas doni tinepa Dibata, menyongsong kerajaan surga si isikapken Dibata jadi sikerajangenta. Timotius ipersingeti Paulus alu kata-kata ndai, "Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga." Jangan kemudaanmu menjadi alasan untuk menjadi orang mapas man bandu, anggap enteng, adi cakap pasarenna, mage kin. Ula bere kalak anggap enteng man bandu ergedaren kam nguda denga. Tapi justru dalam kemudaanndu pun kam bisa tampil menjadi teladan, bage kira-kira. Maka sekali nari dumbaken man banta, la lit alasan untuk tidak tampil menjadi teladan dalam kehidupan ini. Subuk soal kengudan. Padahal pasal si ndai itu cukup menjadi alasan. Karena masyarakat Efesus pasti menolak, tidak akan berterima ketika ada seorang pemuda, orang yang masih muda tampil sebagai pengajar, mage kin enda. Bage nge situhuna, cukup alasan, tapi tidak untuk anak-anak Tuhan, jangan sempat orang anggap enteng. Tapi uga carana, bukan gagah-gagahan, bukan sok-sokan muda, generasi yang kuat, ncidahken skill yang tidak punya oleh orang tua. Rumba kiam kita dage min ya, ma talun kam ningen ka, nina ka anak muda misalna. Menang ia mage kin, tapi menang berlumba kiam, labo erbahansa orang tua menjadi hormat man bana. Tapi cukup luar biasa, Paulus memberikan pegangan buat Timotius untuk tampil, sekalipun kam muda, bukan energi kemudaanndu yang kam munculkan, semaka kam banci jadiken usihen, adi e lumrah akap kalak biasa. Tapi ketika kam bisa menampilkan usihen nggeluh, e me dalam bentuk pengerana, nina ndai mage kin. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu. Pengerana. Jadi kadang-kadang ini, ya ula megelut kita si metua, mage kin enda. La kabo jaminen enggo metua, enggo beluh ngerana, langa kabo, mage kin. Anak-anakta perlu kin siajari, anem gia cataten, banci ka nge adi erbuah pengajarenta man banta, man anakta, anakta e banci, ia meli ka nge anak-anakta malem kel ateta i bas pengeranana. Jadi ini menjadi catatan buat kita bahwa Jangan kemudaan itu menjadi alasan, tapi i bas kondisi kegeluhenta enda nguda metua gia, cidahken maka i bas pengerana pe kita jadi usihen. Uga kin ngerana jadi usihen? Pasti tidak berisikan kata-kata cemohan, pasti tidak berisikan kata-kata kecongkakan, kebencian, keirian, apalagi yang tidak sopan, pastilah jadi usihen, bage kin. Kita ngataken bujur kerna si, sebab kita diwarisi budaya, i bas kita kalak Karo, nina kalak tua-tuanta ngerana, "Adi ngerana anakku, erkesehen," nina. Salah sada bentuk pengerana si jadi usihen, ngerana erkesehen. Ngerana erkesehen, dem kehamaten, semaka ada keakraban tapi terjaga kehormatan. Kami usur nguli-nguli si enda pengerana bas kalak Karo, bage kin, adi ngerana erkesehen, jumpa kita ras bapanta, senina bapanta, bapanta si apai, tah tuan asa bapanta, ntah bapanta si tengah, si nguda, erkesehen ngerana, "Kuja atendu e bapa tua, kuja atendu e bapa nguda, janari kami ndai mami tengah, janari kami ndai mami nguda, bengkila," dan seterusnya, ge. Senina sura i bas kekelengen Tuhan. Artinya apa? I bas ngerana e teridah kal kehamaten ras keakraben, bage, ma akrab kal e, janari kami ndai bapa tua, berarti ada keakraban, ada keakraban, tapi sangat hormat. Jadi, pengerananta genduari si erbansa justru akrab tapi tidak hormat. "Kuja kam e kil," nina ka, jumpa anak ras bengkilana ya. "Kuja kam e kil," nina. "Janari kami ndai bul," nina. Akrab tempa, tapi di mana kehormatan? Contoh sederhana, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kepeken, alu pengerananta yang tentu bersumber dari hati yang penuh kasih dan pemahaman yang benar kerna keleng ate Dibata nandangi tinepana, erbuahken kata-kata si dem alu kehamaten. Lah, jauh dari caci maki, kedengkian, kecongkakan, keirian hatian, ndauh bas si e, mencemooh. I bas kitab Kuan-kuanen banci sidat kerina. Dage. Jadi, ketika ini dilakukan, siapapun dia, muda atau tua, i bas pengeranana jadi usihen, tentuna la kalak anggap enteng man bana. Senina surang. Sada si isingetken. Bage pe i bas lagu langkahndu. Nina man Timotius, lagu langkahndu. Lagu langkah. Lagu langkah terpepe, nina kalak Karo, e erbahanca lo padah kalak nguda. Kalak metua pe adi terpepe lagu langkahna, labo banci kalak la anggap enteng man bana. Banci kalak melasang, maka lit nge tua-tua pe erdosa anak-anak e banci iuru-uruna, itenggo nini bulang. Tapi renanken lagu langkahta, katakenlah bahasa pasarenna bagi anak-anak, seh maka la lit kehamaten kita iuru-uru, ioto-otoi nina cakap Karona, si erbansa anak kempunta pe erdosa erbage perbahanenta, kita ngensa. Alu bage kepeken sekali nari bukan beralas kepada umur, tapi alu pengerana, jenari iumputi lagu langkah perbahanen si terpuji, subuk i tengah-tengah masyarakat, apalagi yang berkenan kepada Tuhan. Itu yang perlu kita lakukan supaya orang tidak menjadi anggap enteng. Labo kita perlu min ihamat-hamati, ipeganjang-ganjangken, tapi bagi Timotius ndai dipersiapkan menjadi orang yang pemberita Injil, adi kalak mehamat, la melasang, la mapas man bana, kata Dibata si ajarken e jadi meherga, engkap enda, engkap e, lang dekam, lit kata-kata brilian cukup ibelasken situhuna. Tapi maun-maun adi ibelasken orang yang tidak dihormati, kata-kata yang cukup bernas tadi jadi hambar ia, em si manjagan e, mage kin. Jadi kita bukan gila hormat, bukan gila dimuliakan atau diagung-agungkan di tengah-tengah masyarakat, tapi gelah meherga kebenaran kata Dibata si cecarken kita i bas kegeluhen enda. Nah, maka pengerana lagu langkah. Lagu langkah tah ula terpepe, tapi subuk i tengah-tengah masyarakat, apalagi memang harus yang berkenan kepada Tuhan. Berikutna, I bas nehken keleng ate, i bas nehken keleng ate. Jadi, i je pe kita jadi usihen. Jadi, uga nehken keleng ate jadi usihen, adi i bas cakap Karo lebe, la rayo-ayo, la sembelahen pengenen matana, nina bage kin enda, la rayo-ayo, la sembelahen pengenen matana, la lit cakap Karo, la iencekenna nina. Sitik pemerena, tapi momona mbue. Bage kira-kira, bage kin enda, i bas nehken keleng ate. Semaka jadi lasam keleng ate si ibereken ndai, erdandanken jadi bahan cekurak ipakekenna. Si anunah merina bage maka kuban, maka enggo jore, dan seterusnya. Bage kin. Jadi, uga ngenehken keleng ate dalam ketulusan, tanpa pamrih, dem alu perkuah ate si reh bas Dibata nari, la erndobahen rikutken keperlunna, kebutuhen si man sapaten e, i jem kita nehken keleng ate, jadi usihen. Senina turang, em ipindo Paulus man Timotius, tentu man banta pe genduari, gelah banci kita nehi panggilan Tuhan jadi usihen ndai. Berikutna, i bas ncidahken geluh erkiniteken. Paguh kiniteken di tengah godaan yang menerpa Timotius dalam kemudaannya. Cukup luar biasa tantangan si hadapi Timotius i Epesus, mage kin enda. Tua-tua i kin pe ijodu-joduken nge oleh tua-tua ka, apai kalak muda. Tapi ketika paguh, konsisten, berpegang kepada iman yang teguh, si deban la kalak mapas ndai, tapi tampil menjadi usihen teladan yang justru dihormati. Labo kita gila hormat, tapi meherga pengajaren. Paguh i bas erkiniteken, bage pe ukur si bujur, umputen jadi usihen bas kekelengen ndai, tangkas lit kebujuren bas kita. Bujur dalam erti kebenaran kekelengen si bas Dibata nari, payo adi payo, lang adi lang, salah adi salah, benar adi benar, tapi kerina i bas ukur si bujur, bukan kehendak untuk mengagungkan diri, tapi ndalanken kebenaran Dibata i bas kegeluhen enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kedaten bujur ukurna. Jadi, kerina kalak ngakuisa, maka ia kalak bujur, ia si meteh bujur. Di tengah kuta misalna, kai kenca je mandunggu-runggunken, tah lit je perubaten kitik-kitik, tah perubaten mbelin gia tengah-tengah jabu, idilo kin rusur kalak si bage pe? So ia bujur ukurna nina. Bas ia meteh bujur. E maka labo kari sembelahen, labo bagi si nguak bangkar nina. Bangkar nina buluh. Sada dedeh, sada iangkat nina. Labo bage ia, ia meteh bujur. Ketika ini bisa kita tampilkan dalam kehidupan kita, pasti kita akan dihormati dalam tanda petik, bukan kita gila hormat, tapi jadi usihen i tengah-tengah kegeluhen masyarakat. Em si ipindo Paulus man Timotius yang bisa ditampilkan dalam kehidupannya. Tapi tentu si kerina berbarengen dengan tanggung jawab utama, e me necarken kebenaran Kata Dibata, e maka ula lupa perayaken, sabap banci si ndai kari si lakoken e, si dat justru apa yang dikejar dunia ini, mendapat kemuliaan, kehormatan, kehagan secara doni terlena, sehingga tidak tercapai apa yang menjadi misi utama, e memberitaken kebenaran Kata Dibata, si i ja ialoken kalak terkelin ia. Itu PR-ta, kunaksiken si kerina gelah meherga kebenaran Kata Dibata si sehken kita, seh maka kalak si ngalokensa banci ngejapken kekelengen Dibata. Jadi, la kal guna dirinta, tapi guna kemulian Dibata, guna kiniulin kalak, gelah datca pengajaren si benar, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, Paulus nai man Timotius ngatakensa maka, tetaplah ogeken Pustaka Si Badia man kerina kalak. Malai man si siban, beritakenlah nina, tengteng la tengteng waktuna, gua ka kin paksa la tengteng. Adi timai tengteng waktuna, tah lalap kal la lit tengteng, mage kin enda. Tapi dalam kerina keadaan, beritakenlah kebenaran Kata Dibata. Ras, ola timaindu kalak ngenca ngergaken kam gelah meherga kata si sehken kam, tapi kam jine pe ergakenlah kiniulin Dibata si enggo aloken kam. Ini yang kadang-kadang baru kita bahas dalam bahan perpulungen jabu-jabu yang terdahulu. Kita diciptakan sebagai ciptaan yang termulia karena kita diciptakan seturut rupa dan gambar Allah. diberikan kemuliaan, bahkan juga diberikan kepentaren man banta, kebijaksanaan, senina akal budi ibereken Dibata man banta. Nah, lit pemere Dibata si mehuli man Timotius, ergakenlah pemere Kesah si enggo ibalokenndu. Paksa kam ndube itangkuhken, paksa kam ndube itangkuhken pertua-pertua. Jadi ngergaken pemere Dibata i bas kegeluhenta. Jadi e me pe jadi usihen man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kadang-kadang ini memang jadi pertimbangan-pertimbangan khusus dalam kehidupan, begitu. Tondel ka kari ukurna ateta je rusur. E maka la sicidahken kai kiniulin Dibata i bas geluhta dalam arti pemere Dibata, maka kin. Aku pendeta. Kadang-kadang enggo kenca je kuidah kondisi tidak mengizinkan, la pelom aku naksikensa, aku pandita kap ningku umpamana. Engkai e, njagai tondel ukur kalak. Padahal kepeken itu sudah suatu kiniulin Dibata yang sudah melekat pada diringku, si harus kusaksiken tanpa kecongkakan dan tanpa motivasi-motivasi yang lain. Soal status tah pe jabaten, lau kak jabaten kal e mage kinena. Tapi justru kiniulin-kiniulin Dibata si deban, pemere-pemere Dibata, i bas kempaksa itangkuhken, ngergaken kiniulin Dibata i bas kegeluhen, nina mage kin. Janah terakhir, ini menjadi catatan penting i bas kita idilo masih tinggal di dunia ini, kini dan di sini, menjadi teladan tadi. E me, jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Jaga dirindu gelah tetap nggeluh i bas pengajaren ndai ras jadi usihen. Jadi la kabo berarti, ya, apa istilahnya ini, menyatakan kebenaran secara membabi buta saja tanpa perhitungan. Tapi cidahken alu erkesehen, mehamat, hormat, mulia, banci berterima kalak si deban. Kami make begati usur pake istilah kami, ola kersi aku kita mati sahit tapi mati konyol nge. Jadi jagalah dirindu, ula tercurna oleh hal-hal yang duniawi, tapi konsisten kam pako erkiniteken, cidahken usihen i bas pengerana, pengkebet lagu langkah, neh i bas nehken keleng ate, i bas kiniteken ras ukurndu bujur. Janah jagai pe dirindu ras kai si ajarkenndu. Ini tadi sudah menjadi catatan kita. Meherga pengajaren si isehken kita e, adi kita pe njaga pengajaren alu jagai dirinta. Uga nde dirinta ndai tampil sebagai orang yang usihen i bas ngerana, usihen i bas ukur bujur, usihen i bas nehken keleng ate, usihen i bas erkiniteken man Dibata, seh maka paksa siajarken kai-kai meherga pengajaren e man kalak si deban, kita pe terjaga. Inilah kondisi yang Tuhan kehendaki bagi Paulus metedeh atena kerna Timotius i bas kegeluhenta genduari enda, gelah jadi usihen. Janah i bas penutup isingetken Paulus i bas perikop enda khususna, cukup luar biasa ulihna, nina e maka, "Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam." Ini suatu keadaan yang cukup indah, luar biasa. I bas kam ndalanken si enda, iselamatkendu dirindu, bage pe kalak si megiken kam. Mengapa? Karena kita sudah memberikan teladan, usihen kegeluhen i bas kerembaken ras Dibata, bage kin enda. I bas begide, enggo sijaga dirinta, selamat kita. Sebab kita meherga bagi irekaken Dibata rikutken penebusenna, bage kin. Ras kalak si megiken kita, ngaloken pengajaren si isehken kita ndai, ia pe terkelin, ertambah-tambah kalak si tek man Tuhan. Enda me keadaan si jadi ketehen Dibata man banta, maka alu temanta tampillah menjadi teladan. Jadilah usihen i bas kegeluhen enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Amin. Sope denga situtup, mari sinen sitik topik diskusinta enda, guna banci kita share i bas grup PJJ-nta lah gia, banci kita berbagi, saling memberikan masukan kita man teman-temanta kerina, jadi kabayaken ras. Adi nina, turiken kai ertina ntah pe makna si datndu, 1 Timotius 4 ayat 12. Kai ndai ayat 12 ndai nina, Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si deban. Em ndai si mbue sikembangen kita. Kai dage makna si datndu arah 1 Timotius 4 ayat 12? Coba, alu renungen si aloken kita ndai, silaken siketikken i bas WA-nta, sikirimken man grup perpulungen jabu-jabunta. Kai dage si dat maknana ge kin? Secara teks, memang payo ndai enggo sibukaken man banta, maka kepeken satu poin bahwa tidak ada alasan umur untuk tidak menjadi tampil usihen, bage kin enda, tapi segala strata kehidupan, bage pe estafet umur kegeluhen enda, i bas kerina kesempaten banci kita jadi usihen. Katawari e, ketika paksa ki pengerananta, ukurta bujur, kekelengenta, kinitekenta, lagu langkahta pengkebetta ndai, ncidahken kai si ngena ate Dibata. Tentu la kalak melasang, la kalak anggap enteng, la kalak mapas, la kalak melecehkan, sekalipun kita bukan gila hormat ninta ndai, tapi perbahan mehamat kalak man banta, pengajaren e pe sikap silaken. Silaken siban kalimat-kalimatta sibagi arah WA grupta gelah teman-teman kita kerina randu bayak guna ndatken pemahamen kerna si enda. Kai tekadndu reh teremna kalak si tek man Jesus? Jadi usihen. Bagi singken kita ndai, maka paksa kam ndalanken si enda kerina iselamatken dirindu. Bage pe kalak si megiken kam. Ya, nam gia tentu kita bukan melakukan kristenisasi, itu bukan PR kita, labo dahinta e. Tapi naksiken ras mereken pengajaren si benar sambil kita ncidahken usihen geluh. Adi erpalasken si e metedeh atena Dibata sembah kita, dingen tek ia terkelin, sangap kal sikerajangenna, jadi me kata kalimat si ingetken ndai paksa idalanken si enda kerina, kam selamatkenndu dirindu, bage pe kalak si megiken kam. Ia malem ateta, sangap kal kita sikerajangenta, ya silakan banci kita berbagi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si renungen kami, si ingetken kami maka kami nggeluh denga i doni enda, langa kami bas surga si sikapken Kam. Tapi lit kepe sura-suraNdu, sada bagin kami enda, sura-suraNdu e, e me gelah kami ncidahken usihen geluh. Subuk arah pengerana, pengkebet, bage pe nehken keleng ate ras ukur bujur, terlebih paguh erkiniteken. KasahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda gelah kami jadi usihen i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Bagi semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 381. 381, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. 381 ayat 1 ras 3 siendeken. Sura-sura Jesus bangku ersinalsal ketah, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atendu. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Jesus nampati, jagai pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si njujurken tetap man kami kesempaten ndalani kegeluhen si ibereken Kam i bas doni tinepaNdu enda. Iher kami nimai kerehen Kristus pedua kaliken petangkas kai si patut jadi sikerajangen kami alu serta. Bapa si ni Surga, i bas kami ncidahken usihen nggeluh i bas doni enda, tuhu-tuhu nanami kami kiniulinNdu, Bapa, seh maka katawari paksa pe kami banci ngataken bujur. Paksa enda pe ermengkah ate kami, kami ndatken kesempaten nehken persembahen, lako mpermuliaken Kam saja, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, guna persadan, kesaksin, ras pelayanen. Bapa si ni Surga, toto pe kami ku Kam, gelah kerina anak-anak jabu kalak si tek man baNdu i belang-belang doni enda, gelah tuhu-tuhu banci ncidahken usihen nggeluh i bas pengerana, lagu langkah, i bas nehken keleng ate, ncidahken ukur bujur, bage pe tetap makeken waktu ngoge ras ngogeken Pustaka Si Badia man si deban pe ras njagai diri. Bapa si ni Surga, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami pe GBKP enda, terkhusus kerina kemahenNdu, pengurus-pengurus PJJ ras pengurus kategorial, gelah banci ndalanken tanggung jawabna alu mehuli, si mbabai kerina rarasen jadi usihen i bas kegeluhen enda. La kekurangen kebenaran Kata Dibata si icecarken ras ipersiapken nggeluhkenca, seh maka tambah warina, tambah si banci jadi usihen i bas kegeluhen enda. Terlebih, Bapa, totoken kami kerna gerejaNdu menyongsong sidang sinode si ilakoken secara Zoom, secara virtual. Langa pernah lakoken kami si bagenda rupana, Bapa, tapi tek kal kami adi kerina peserta ersukuten man baNdu, erkemalangen man baNdu, dingen alu tutus ndalanisa raduken panitia pe, tentu la ngkurangi kiniulin ulih persidangen sinode enda bagi persidangen-persidangen sinode si gelgel enggo ilakoken kami. Pasu-pasu Kam persiapen perencanaan seh ku bas pelaksananna persidangen sinode enda. Jenari Bapa, totoken kami, bangsa ras negara kami, si paksana tetap denga lit bas pergulun bersama virus COVID-19. Payo enggo erdalan proses vaksinasi man jelma si nterem, toto kami gelah ula lit hambat alangen ras ula lit efek samping si erbansa mbiar kalak si ivaksin, Tuhan. Janah nimai si e kerina disiplin ndalanken protokol kesehatan. Terlebih man pemerintah kami, tetap bereken kepentaren gelah terbuat kebijakan guna kiniulin kerina masyarakat Indonesia enda. Kami jine ajari uga mendukungsa. Bage me Bapa, perdalanen gerejaNdu pe endesken kami ku bas tanNdu, la terligen mataNdu natap ketedehen ate kami, banci alu bebas pulung jumpa pedempak ayo mpermuliaken Kam ersurak-surak ras nggargari kebenaran kataNdu subuk alu erbage-bage metode si banci ilakoken kami. Itimai kami tetap i bas kiniteken pengarapen kami ku Kam, Bapa. Enda me dage pengendesen kami ku Kam, la kami lupa teman-teman kami si lit bas terganggu kesehatenna, Bapa. Pepalemken i bas penakit nari, bereken semangat pulai bas karun ate. Enda dage pingko-pingko kami, endesen kami raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, salom, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu Tuhan berikutna. Dibata tetap si masu-masu kita, ras pengasup kita jadi usihen nggeluh i bas doni enda. Amin. Bujur.